Tahu nggak kamu? Capung itu predator kecil yang luar biasa. Sejak jadi nimfa di air, mereka sudah memangsa jentik nyamuk. Saat dewasa, capung bisa makan ratusan nyamuk dalam sehari. Nggak cuma itu, capung juga jadi makanan ikan, burung, sampai katak, sehingga penting banget dalam rantai makanan. Dan yang paling keren, capung adalah bioindikator alami. Banyak capung berarti air bersih dan lingkungan sehat.